Karibu sana murithiri mwende wa Meru TV kiri mubango wa ugima bwetu. Mbitagwa Mercy Kaibi na ntuku ya imuthi tugwatanirite na Daktari Mwiti Mbuna, ura ni mutaaramu wa murimo gwitagwa endometriosis. Nkumenya uyu i mugambo umugeni na i mugambo umumu, lakini daktari agatutetheria kumenya uyu i murimo uriku mono mono uria withagirwa uri na ekuru na aana ba ari. Karibu sana daktari. Asanti sana nontu bwa kanya ka. Oya buu ikwa mbitagwa Mwiti Mbuna, mbithaira nkideal na afya ya ekuru bonthe na ari kwa ujumla. Na ruari tukethira tukiaddress murimo juju witwa endometriosis, jura nkethira o bura twendelete na mbere, nkethira nkibumenyithia endometriosis imbio. Yeah. So, daktari, twire i murimo uriku uyu ugwitwa endometriosis? Nontu ki baingi noguo uri mugambo umugeni, na baingi noguo bagituraa na murimo tuyu na batikumenya. Endometriosis, o bura mbambire na kuua, yithara yo ya affecta aari na kinya ekuru. Basically, mwanka approximate ya age ya miaka 40. Endometriosis yumanitie na riitwa endometrium, ira ithaira ilea, ira ithaira ikioneka ndene ya uterus kana nyumba ya mwana. So, endometriosis yumikanitie na kwithira yukarika indi iria kwina layer cia ndene cia nyumba ya mwana cikonekana ome ya nyumba ya mwana. Na layers iu no ciithire ikionekana either kiri ovaries kana ki nkala cia muntu muka. Ni ciithara ikionekana ki kintu twitaa na bowels kana into ya mara, na iciithara ikioneka ki pelvis area kana biria bikavite the abdomen. So endometriosis bura ithaire ikari, ideally kana kwithira kwi normal, kubaterie kwithira kwina tissues ikionekana ndene. But endometriosis ni rira ciithaira ikionekana ome, similar na iria ciithaira cikioneka ndene ya nyumba ya mwana ya muntu muka. So, tissues ino cionekana ome, imbi ikaraga na ata muntu muka ethagua kana mwari akurukagira thina ta iriku kagita karia kwina thina ta ino? Riria muntu ena murimo juju wa endometriosis, untu bwa mbere, endometriosis kana endometrium ithaira ikirita ngui mono kiri igita riria muntu muka akona thariki yawe ya mweri, kana into kiria twita menstruation. Kwa hivyo, bura gukarika riria endometriosis yukarika, biria bikarika riria kwina tharike, riria endometrium yu shed off, tu aka yu shed off, irio muntu muka ethaira akiona periods, eh? But wina endometriosis, tissues ciitaa cika icithana nyuma na ome ya uterus. Kwa hivyo, untu bura umbikia kumenya wina endometriosis sometimes, riria ukiona period, nontu twambire na twaua cells cionthe kaikwanene. We shed off cells kuuma na ndene kinya no mikwithira muntu ai shed cells. Kwa hivyo, riria ukethira wi shed cells nontu response ni similar, ukambiria na kwithira ukibleed, ukethira wina heavy bleeding. Number two, wombikia kwithira wina into ki twita lower abdominal pains, kana ukethira uki experience murimo na nthi, that is number two. Number three, ira ithaira irio kana ira yumbikia kutuma muntu amenye ena yo, no kwithire ati ukulukira that pain, but akethira ena into twita infertility, akethira ati kumba ikona mwana. So, iuntu kiu kio kiria muntu ombikia kuya nakio cibitari, tukenda uchunguza tukumenya thina ithire iri mbio. So, presentations iria ciithira cii very, very common ki muntu riria ena murimo juju endometriosis, ikwithira kinya ringi agi experience into twita painful intercourse, kana riria akionana kimwiri, akethira nagwikwa murimo juju mwingi sana. Untu bungi buria bumbikia utuma kwina bara bethaira no baria experience pain riria bakuthi bakonana kimwiri, lakini riria barikia konana na kimwiri kukethira kwina bleeding igwoka. Yeah. So, bibu, ibi bionaniria bia murimo uyu bionthe? Yeah, bibu bionaniria bia kwithira ukiona wina endometriosis, nontu biu ibio into biria very, very common muntu muka umbikia ku notice. Yeah. So, kagita karia muntu kuuga ena heavy bleeding kana ndamu indito kagita ka mweri, muntu wonthe ukaigua aina ndamu indito, nabati kumaka na akamenya aina murimo wa endometriosis? Kwithira ukiona ndamu indito ti kwonania wina murimo jwa endometriosis. Even though ni thaira i part of the into twita risk factors, but ti muntu wonthe ukoona ndamu indito ikumaanisha ena murimo jwa endometriosis. No mwanka wambe ukoona ndamu iu, na ti umiona rimwe aki, no mwanka withire numiona magita jamaingi. Gintu kingi kiria kiumbikia support tu suspect no withire wina murimo jwa endometriosis, ni gintu twita bleeding between periods, kana ukethira muntu na ku bleed severally between periods. Like for example, no bleed maybe after every 28 days, but before 28 days ikithira ukethira uku bleed maybe twice kana maita kinya jathatu. So ukeya kwia wina presentation iu, na niuntu butirethaira burio, itwithaira twi suspicious no withire wina murimo uyu witwa endometriosis. Second thing, no mwanka tu take into twita detailed history. Twi take detailed history, tukethira tukiuria kethira riria ukionana na kimwiri na muntu nukwithirwa wikwa murimo, no mwanka tukuurie ringi kethira igita riria wina period nukwithirwa wikwa murimo sana, nontu kinya wina endometriosis ikwithaira na twina into kita dysmenorrhea kana severe pain during periods. At the same time, wina murimo juju endometriosis, kinya mbere wona period, ni wambaa wa experience pain some days before wona period, na kinya warikia period, nutiawa ringi wina murimo jura, that pain ikiendelea. Another thing ira ithaira ikionekana ni kwithira kwina pain when you are urinating kana wi pass stool, and basically symptoms iyo yonekana rira still uri in period. Kwa hivyo, rira uri in period, ukona ugita maybe wisaidia, ugita haja kubwa kana haja ndogo, ukethira no wiko wina a lot of pain on your lower abdomen, again, itwithira twi suspect no withire wina endometriosis. Yeah. Ibara nabo, ekuru kana ari bara bakurukagia ntugu ciao cia kwona ndamu iria ya mweri, ukona muntu akukinyithia, agukurukia ciatuika ntugu 10, 12, sometimes inyanya, babati kuringithanua na murimo uyu wa endometriosis? Endometriosis itiretaa delay ya kwona period. Endometriosis ibira ithaira ina bio ka ithaira ina prolonged menstruation na painful menstruation. But issue ya kwaga period iu witwa amenorrhea ni ithaira ikoswa ni gintu kingi ya murimo uyu ungi jwitwa PID. Yeah. So, daktari, no gugu muntu nambirie period ciake bwega, lakini akinya bantu ana maybe mianka mina, ukeigua aina endometriosis nontu bwa mathina tu ma kimwiri, lakini ambiritie bwega mianka ya nyuma. Yes. Ontu endometriosis, tukeya ukinya ki part ya risk factors, one of the risk factors ira yumbikia ugwika ki in chances inene cia kwona murimo uyu wa endometriosis ni gintu twita menstrual irregularities. Menstrual irregularities, kwina antu bara bethaira bena short cycle, ukethira maybe nukwona periods kinya maita yaili ndene ya mweri. Kwina bara nabo bagi ringi bakethira bakiona period it's so heavy, kana ndamu indito sana, ringi ibethira be ina risk ya kwithira bakitonya ki murimo uyu wa endometriosis. Na kinya bara bethaira bakiona period ntuku inyingi iri ndaya. Ideally, kwi bara bona period ntuku 3, kwina bara bona ntuku 5 na kinya ntuku 7. At the same time, kwina bara nabo baita bona mbikia kwona muntu na wita kinya ntuku 7, ntuku 9, tu akiona period. Kwa hivyo, iu ichiethera chi one of the risk factors kwithira no wone murimo uyu wa endometriosis. Nontu murimo uyu wa endometriosis withera yukia controlled ni hormones, estrogen hormone, ira istimulate kwithira ukiona period o bwonko mweri. Kwa hivyo, riria ukethira ukiona period for a longer time, it means ukethira kwina prolonged production of estrogen hormone. Kwa hivyo, hormone iria ikethira ikia produced for so long, no itume ukethira ukiona tissues kana tuchiita endometrial implant igita outside kuma kiri uterus. Yeah. Ikwithagirwa kwina mithemba ya murimo uyu kana kagita karia muntu ena murimo uyu wa endometriosis, kwithagirwa kwina mianya iriku kuma kiri muntu kuthi kiri uria ungi? Ntakuelewa. Mbere matwerese u kwithagwa kwina types kana mithemba ya endometriosis? Muthemba yo endometriosis yumwe aki. Only that kwina muthemba yungi yitawa endometritis, o tu kinya yo no murimo yo affect endometrium. Lakini yuyu endometriosis i type imwe aki. Gintu kiria kirio ka ywithaira yugita in stages, ywina stages inya. Kwina stages ya mbere tumitaa ni minimal stage. Minimal stage ithaira ya affectite ovary aki, na kwina gintu twitaa lesions. Nontu riria ukethira wina endometriosis, ideally ukiona period, ibaterie kuuma kiri endometrium, cigatonya through the cervix, cia exit through the vagina outside the body. But riria wina endometriosis, for example, endometrial implant iu ciithire ci affectite into ya intestines kana ciithire ci affectite into ya ovaries, igita riria wakinya ria kwona period, nontu kinya cells iu still ika respond the same. Kwa hivyo, riria wi shed off that endometrial layer, kinya iria ciri outside the body no ka ciwita atia, ciu shed that cells. Kwa hivyo, riria ikethira ci shed that cells, iria iri ciikimara, iria ingi ciiki the peritoneum kana the walls cia pelvis, iria ciikiri ovaries, kinya cio no ciutika. But riria ciutika, itikwithira igita outside the body. Kwa hivyo, ciitika mwiri ndene, kinyume na bura ingi itika outside the body through the vagina. Kwa hivyo, riria yatika kwina into itaa ikareta, ni itaa no, niretaa into twita irritation, gukethira nara uria yutikira ni ukara yaka kwina mwanki, gukaa irritated, ni itaa ya form gintu kingi twita scar formations, ieta ya cause kintu ta scar ki the point iria ikethira iri utika. Kwa hivyo, yethira yutika ki in the intestines, iketa ya cause scar formation, ikereta gintu kingi twita adhesions, kana kwithira kukiwatana kwa two organs. Kwa hivyo, riria ikareta those two organs, au endi nio uria twithaira twina stages. Nontu ya stage ya mbere ithaira ikireta just ka lesion kidogo, kana kuthumuka kidogo, na kuthumuka kuu kwithaira kwa kugi affect ovaries. Then kwina mild stage. Mild stage kwithaira kwina some lesions, at least chiri improved nkuruki ya kidogo, but still kikethira iki affect still the ovaries. Then from there kwina iwitwa moderate stage. Moderate stage kwithaira china a lot of lesions, chikethira iki affect ovaries na iki affect the walls of the pelvis. Then kwina severe stage. Severe stage ii ithaira ina lesions inyingi na ikaithira igi affect maybe bowels, ikethira igi affect ovaries, na ikethira igi affect kinya the walls of the pelvis, iu tuwika the peritoneum. Kwa hivyo, kiria kirio ya stages, na stage umenya stage ira kulingana na part ira iri affected. Yeah. So, kagita karia muntu, nontu watwira kwina wankanwa i abdominal pains, kwankanwa uria muntu akorwa na kimwiri, mantu mau monthe makarika kiri ekuru bonthe kana kwi bo bakaigua baga experience different from? Symptoms ciithaira ciri inyingi. Na ringi kwona symptoms ikalingana na how extent kana how severe. But ki symptoms icio cionthe wina endometriosis, major common na iria ci common symptoms kiri antu bonthe iria utiumbikia kwaga, number one, utiumbikia kwaga low abdominal pains. Number two, utiumbikia kwaga painful menstruation. Riria ukoona mieri ukethira uki experience a lot of pain. Number three, utiumbikia kwaga bleeding between periods. So, iu icio iria ciithira cii signs iria nene, obwonka muntu ena murimo uyu wa endometriosis no mwanka apitie. Lakini ingi cia kwithirwa wikwa murimo riria bweta bwonana kimwiri ni tegemea part iria iri affected na inya. Yeah. Igukurukira ndamu inu ya mweri ukona kwi we, au na mweri uyu akurukira ingi yiri, aya kuona after few months, lakini iri ndito sana. Giku bado no gitumire kuuga muntu ena endometriosis? Endometriosis ititumbikia kwithira kwina kwaga period, kinya ntuku kinya imwe. Nontu endometriosis bura gukari ita ikithiken, endometrial ita ikithiken. And as long as gutino kwina any blockage, endometriosis itiumbikia kureta kwaga period. Yeah. Okay. Murimo uyu wa endometriosis, daktari, no wigue, muntu enu nontu bwa maybe muciari wake kana family yao, is it inheritable? Yeah, kiri risk factors, kwi antu twita tukoona kwi antu kwithira kwina any familial history of endometriosis. Kwa hivyo, kukeya kwithira ndene ya family kwina muntu wethire ena murimo yuyu wa endometriosis, kwithira uciariri ki family iu, nwithaira ugikwa ki group iu ya the risk group ya kwithira ukiona murimo uyu wa endometriosis. Yeah. Na gutiri untu bungi risk, muntu no age mwana kana atuika infertile, ena murimo gwa endometriosis. So, ikira muntu ukeigua akatuika ruled out ena murimo gwa endometriosis, mwekuru abati kumaka akauga, "Indi makwa makuthira, ntiona mwana?" Wina endometriosis, rikana kwina tukwamba twaweta kwina stages. Ukeya kwithira uri in early stages, murimo uyu ti rahisi umbikia kwaga mwana. But ukeya kwithira wina yo na uta seek treatment for so long, no yuite yuga affect kethira iya ovaries. Nontu rikana kwina aria uria twaua, riria ndamu iria yutura, ni taa ya form into twita adhesions. Kwa hivyo, riria ukethira kwina adhesions, adhesions iu no ciite cia seal kinya kethira iya part ya ovary, no ciite cia seal kinya yethira ni ya tubes kana ya fallopian tubes. Riria cieta cia mi seal, adhesions iu no ciite cia kasa maybe either of the tubes, cia cause blockage ya tubes. Kwa hivyo, gukethira kutithira kwina meeting ya nkala na sperm cia muntu murume kenda ireta fertilization. Kwa hivyo, murimo uyu kenda yuikinya kureta infertility, nonga yukethira yurekania yuo yueta up to severe stages. Yeah. So, kenda muntu aterekana na murimo uyu, kinya bantu aria utakiumba gutuika treated, abati kuruthata kagita karia maybe athie cibitari, na erecerwa, indawa akanenkerwa, icindano ka muntu akanana akairwa ithie urie irio bina, kenda tumba kurigiria utikathi to the next stage. Murimo jwa endometriosis number one, yutina permanent cure. Na number two, buria twithaira tukiadvise muntu no ona aka increase exercise. Na ku management ya murimo juju wa endometriosis ithaira ikimanagwa in two ways, kwina the medical way na kwina the surgical way. Kwa hivyo, number one, buria twithaira tukimanage murimo juju wa endometriosis, twakwaa into ta painkiller, nontu bwa that severe pain iria ukwithira ukiundergo. Itwiyaa twakuthania hormonal therapy, hormonal therapy cia gutetheria nontu number one, kwithira maybe you in a group ya antu baria bakoona period regularly in a month, twakuthania hormonal therapy ikethira ya at least chikibalance period ciaku, kwa hivyo ikethira ikiya maybe like once ndene ya mweri. Na gukeya ringi kwithira yutonya so severe sometimes, ituthanakia muntu ndawa ingi twita gonadotropin releasing antagonist. Gonadotropin releasing antagonist, ndawa ici iyaka ci initiate artificial menopause, kwa hivyo igeta ci halt na kwithira kwina production ya estrogen iria yu facilitate kwithira kwina menstruation, yeta ika block. Kwa hivyo riria ika block, at least iria irari ci the endometrial implants iria irari ciukura, tukethira twicia sometime itithire iki accumulate every month. Nontu rikana endometriosis, ubura ukoona period, nobu ikethira igita atia, igi accumulate. Nontu tuwire koona period no mwanka tharika iria ithaira iri au nio ithaira yeterete fertilization. Kwa hivyo riria ikaga fertilization ya shed off. No bura yu shed off ndene, nontu kinya nara urome the same response noyo irio, no karingi kwithira iita na mbere wita atia, u shed off. Kwa hivyo bura yu shed off kwa wingi, no ite ika block maybe ya ovaries, no ite ringi ikethira iri nyingi ika accumulate a lot, ya cover kinya bowels na ya cover part ingi cia mwiri. Kwa hivyo riria twithaira tukithanania ndawa icia kuriaria menstruation, twithaira tukithanania cio at least kenda tu reduce rate iria ukoona nio period, kenda accumulation ya endometrial implants iu itikethire ingi ina inya. Another medication iria tumbikia kuthithia on the surgical way, kwina into twita conservative surgery. Conservative surgery ii ni ya muntu uria akwenda kwona mwana, but treatment ingi cia hormonal therapy na contraception cikwithira iti effective, no tu still itiumutethia na inya. Kwa hivyo riria tugeta twone option ya conservative surgery, twoya conservative surgery ki muntu uria ukwenda kwona mwana. And what we do ki conservative surgery, twitaga tukathithia operation, tuka remove those endometrial implants, twachiriiria tutiku destroy any organ ya reproductive organ. Yeah, kwethira maybe ci affectite ya ovaries, tuka make sure we are very careful twicirita. Nukwona? Na tingi ukeya kwithira ni affectite so deep bura tutiumbikia inya twacirita, we must destroy them. Kwina into kitawa in vitro fertilization. In vitro fertilization ni ara ugetera the fertilization yokae, then wikirwa tu mwana endelee ku develop, but fertilization itiroka from in your body itself, yathithirua guntu kungi. So that's another option ira twithira twina nio. Then na twina complete surgery ira tubwithagia itawa hysterectomy. Hysterectomy twithaira tuki remove the whole of the uterus na tukarita the whole of the cervix. That's where tuumbikia kuthithia uu if only muntu uria ena murimo juju endometriosis atina idea ya kwona mwana. Nontu riria tweta turitire uterus na twarita cervix, gutumbikia kwona mwana. So kwa hivyo treatment ni tegemea na murimo juju jwitite ukinya stage iriku. Na kwina bungi tumbikia ringi kwona kulingana na progress ya murimo juju iwita yu so severe. So sometimes itwitaga tuka advise muntu akona mwana as early as possible before yukinya in a worse stages, antu aria utiumbikia kwona mwana. Lakini the permanent cure ya endometriosis gutithaira kwinio. Okay. Yeah. Daktari, kweta mantu ma painkillers. Womba kugua muraithiria akuthikiria neegua signs na symptoms imwe ugucigweta, na akathugania maybe we akathie ugure painkillers. Painkillers muntu ni ari advised kuringana na buria weresa, athi chemist auga ni ugu mpewe painkillers, na i painkillers ta iriku? Untu bwa mbere buria mbumbikia kwira mutegeria, nkimwira, kinya ukia kwithira ukuthikira ukoona dalili iria winacio, no withire wina murimo juju wa endometriosis. Painkiller itiumbikia kwithira i the best option. Nontu buria painkiller ikathithia ka ya kwebeleria tu murimo juria ukwithira ukianda ngu. But the process iria still ya murimo juria kwithira yukita na mbere kwa worse, no ka murimo yukendelea wita na mbere. Kwa hivyo, pamoja na kwithira no wende gutumira painkiller, painkiller iria twithaira twitumira most of the time ni painkiller ta Brufen. Tuciita the non-steroidal inflammatory disease, NSAIDs. Kwa hivyo, no wita watumira gintu ta Brufen, kona kwina ingi tutumaira kinya yo itawa naproxen. So, icio painkiller iria twimbikia kwithira tukiadvise muntu gucitumira. But ubaterie gutumira painkiller ii riria wa confirm kabisa wina murimo juju wa endometriosis. Nontu murimo juju wa endometriosis na murimo jungi jwitawa PID na kinya ovarian cyst, symptoms ciayo kwina ciumbikia kwithira ci similar. Kwa hivyo, kwenda u make sure wina murimo juju wa endometriosis, nubaterie wita ukanda ngu check up, uka screen na wa confirm wina murimo juju jwa endometriosis. Yeah. Kwa muntu atibati kuthi chemist agura Brufen kana painkiller auga ndi na murimo. Endometriosis utiumbikia u confirm wina endometriosis. Uti confirm wengwa? Uti confirm wengwa. Utiumbikia u confirm wina endometriosis. Nontu kiri field ya female health, kwina very, very many diseases ci present the same. Kwa hivyo no wite ukaichiagia maybe wina endometriosis, na ukethira utina endometriosis. No wone maybe wina nuku bleed between periods, ugaichiagia maybe wina murimo uyu wa endometriosis, na ukethira wina into twita hormonal imbalance. Nukwona? So kwa hivyo kwithira ukiona, nukwona period maybe ya ili ndene ya mweri, utibateria wichulilia wina endometriosis. Ringi inya ukeya kwithira nukwanda ngu painful periods, kana ita riria ukona periods no wikua ukithira ukianda ngu a lot of pain, ringi utibateria kwi confirm kana wichira wina murimo uyu wa endometriosis. Nukwona? Nontu ringi kinya dysmenorrhea kana painful periods i murimo kibwayo, na no yuthire yuikarika uu utina murimo uyu wa endometriosis. Kwa hivyo mbere ya u conclude wina murimo uyu, nubaterie wita cibitari, ugeta ukailwa vizuri, wa confirm wina murimo uyu mbere utonya ku take medications. Yeah. Ebara nabo aana banini bambagiria periods bai very young, ntuguni kinya miaka 10, na ukegua ibakwigua baina bleeding very heavy. Abu muciari nabati kumaka, kana it is okay? Another thing, iu kwambiria periods iita ria mbere tumita ni menarche. Na ara uria mbugire kiri risk factors cia kwithira ukiona murimo juju endometriosis, kwina ila, kwina antu itaira iri early menarche. Kwa hivyo kwona period, kwambiriria kwona period at a young age, ni ithaira ringi i risk factor. Nturikana murimo juju uria controlled ni hormones. Kwa hivyo, obura ugwita na mbere na kwithira ukiona periods for a longer time, nobuo wiche ukwithira uri exposed kikona kugwata murimo juju endometriosis. But kwithira ukiona ringi heavy bleeding, no wone heavy bleeding, but ikethira iti associated na murimo juju endometriosis. Kwa hivyo, kinya wi muciari ukeya kwona mwana oku na kwithira akiona bleeding is so heavy, utibaterie ringi uku conclude mwana oku ena endometriosis. Nubaterie kwithira ringi ukiona kwina some other associated presentations, nontu yontu maybe riria ena period, ageta akwira riria ena period awita kioro na wikua aikwa murimo sana, kana riria agita maybe inya ikuumaga na wikua aikwa murimo sana, na untu buu bwikarika riria aki ena period. Untu buu bwa mbere nubaterie au no wite ukathwania mwana uu no ethire na murimo juju, no ethire na murimo juju wa endometriosis. Yeah. Okay. Thank you so much, murethire mwende wa Meru TV. Mbitigire tuthi break ya nini, indi tucokerete tugwatanirite na Daktari Mwiti Mbuna.